Asa ka pa dong? Asa ka pa dong? Asa ka madto? Nag-pre-rides ko. Asa ka mad? Oh, dali. Libre sakay. Asa. Nahutdan. Asa. Nahutdan pasunod na, balik. Asa ka sa kon? Liluan? Sa kuan Mercury. Nag-vlog ra ba ko ha? Okay ra. Isulot ni. Sige, laras ta. Wa pa kita na ko. Facebook. Unsa imong kuan? Imong account? Tagaan dati ka dito, nignaog. Ha? Tagaan dati ka, nignaog. Nako sticker, tagaan dati ka nignaog. Ingna ko sa tabi Liluan. Mercury ko Liluan. Tapos sa sige. Lumad ka taga dire? Taga Maslog yun ka. Shout out sa taga Maslog no. Sir, sakay na ko. Sa play doon mo sir? Hirbisi. Sige. Shout out sa mga taga Hirbisi niya. Sa Maslog. Padong sir sa Liluan. Mag pre-read sa ako hatod sir ito. Sir, pangalan mo sir? Chupilo Junior. Chupilo Junior at Chupilo Hirbisi Junior. Sige. Chupilo Hirbisi nag-vlog din si sir no. Palayog lang ko visit lang mo sa iyang account. Chupilo Hirbisi. Shout out taga Maslog. Naka-pharmacy na trabaho? Mercury. Mercury. Ha? Roving merchandiser. Roving merchandiser. Roving bud pasabot roving. Kanana ka. Asa man ka mo usay mo to nga store sad? Ako area ay Mercury Nation to. Lasyon. Sige. May lang ni makasip-sip ka gamay sir ba? Timingan ka ba? Ako ra ba na ipusa? Taga makakita ni mo na rin. Wala ka, uy. Taga Maslog mo niyo. Ako mo, mo pa kakita na ako sa Facebook? Wala ba? Busako Jimo to. Taga-anti karog sticker. Inig tayo nang naog ni mo. Lumad taga diha no? Maslog? Wala amo ka nang do sa Sudlo nun. Sudlo. Video bukid. Okay. Tagaan sticker mo ni Mercury. Tagaan sticker. Ya kan sir, paling lang kog labay na ha. Tagaan sticker. Alas 9 pinsan ay oras, late na ka? Wap nang messenger nga mo kuan. Mo ni sir. Mo ni akong kuan. Basta ko Jimoto. Ya plastic ni siya. Ya nautdan ko laminated lang. Mo na say sir. Sige. Lamat kayo sir ha. Lamat kayo. Lamat. Sige. Amping. Sige. So nakahatod gyud na sir no. May na lang naka-save siya gamay. So niadat karon sa Liluan no. So mga shout out sa tabi. Shout out Richard Pinsirga. Shout out sa DBES Dul. Shout out Jessica De La Piña. Shout out De La Piña sa Tabuk Kamaligbato. Shout out Rignard. Shout out Dira Dul Matik Dul. Shout out Bibi Duterte. Shout out Sir Matik. Shout out Henry J Murascalo. Shout out Idol Boss Dio Laurito Tagamagay. Shout out Kura Biga Himpiso. Shout out sa taga Mitsumi Catherine Alipar Kabahug, Binus Cabalis, Johanny Hermoso Abilia, Anabil Briguli Lawas, Elisa Auman. Shout out yan no. Shout out Neria Macbadi. Shout out Dul from Compostela, Cebu.
Shout out Emily Laurente. God bless you sir. Keep safe. Salamat sa star ma'am. Shout out Esterlita Rundina. Shout out po idol Lupot Sabang Danau City. Shout out GM Pires. Shout out dol from LGU Danau City. Treasurer Office. God bless idol. God bless nimo sir. Shout out sa taga LGU Danau. Shout out Tirso Jacosalim. Shout out ko sa taga Kugon Cross. Tirso Jacosalim. Shout out Dominga Lapis Junko. Shout out ko sa kong ex di idol. Good job kayo ga idol. Salamat. Shout out Brian Lucinio. Ayos kay pare. Shout out pare. O matik pare. Shout out Brian Lucinio. Shout out Aileen Sibay Ulagir. Boss. Shout out ko sa akong pagumangkon tuwa sa school si inyo main campus. So sa tanang pa shout out no. Amping mo. God bless.